sisimema sinale ndawo idibana ngibona imali zanithenga then xa sekuthenga lapho uzazikhona uba unengxaki awunanto kuthenga ndicibanyana baka Yakobi besipha kwincwadi eGenesis besithi kuJoseph basomfumanisi wakhe bafike kuye ngoku bazibona behlangene netyala labo babemenzelwa indlela babemphatheka nanku lo mntu semkhulu ke ngoku sekisikhundla sikhulu sokuqweba bathi kuye abekhumbula nje ityala abanalo kuye bathi singazithethela sithini singabakhonzi bakho but okay le nto yokuba kuthiwe ithenga kulapho uzazibona uba unengxaki awunanto yakuthenga uthi okay ndingathini ke ngoku ndingumkhonzi wakho ngozi umthetho undixelela loo nto uthi okay ndikwazama kuyenza 10 out of 10 0 umthetho ilishumi kuyo yonke ndifeyile mana 0 andinanto yakuzithethelela then ke ngoku mandithi okay mandizindikele kuyesu iBhayibhile ithetha le lithi wenje nje uye uvumthanda ihlabathi uthini umthanda ihlabathi wade wancama unyana wakho kuphela kwakho ukuze abakholwa kuye bangatshabalali xa bakhona ukutshabalala waze wathi ke ngoku indlela into yokusinda kuthabalaleni kukholwa apha kuye so namamkela ke ngokuYesu Kristu le umzekelo kwincwadi kaMateyu chapter 18 inendawo apha yenza umzekelo so ucacisa kakuhle usinisi kwalufana nantoni even nalapho ithi thengani banamali ufuna ukuthenge ukuze kuphilwa nethi kundlini phayana ithi lo mntu lona wayenetyala kwafumanise uba akwazi ukulibhatala kwathiwa makuthengiswe ngayo okokuqala kuthengiswe ngumfazi wakhe nabantwana bakhe nangento yonke anayo bokubomi bakhe uphele etyaleni lakhe angabisabakho yena so xa ngabe libona ityala lakhe likhulu kangaka lo mntu wazithoba kuyinkosi wacela uxolo then amxelela ndikabe umthetho ndixelela loo nto uthi into ingase ndithethe ukuthi inkosi andinanto yakuzithethelela ndingazilela ndithini ndingumkhonzi wakho ucaba lento yokuthenga ke ngoku ukuthi ndingumkhonzi wakho ndizinikele uba ndibe likhoboka kudala yinjalo loo nto leyo ubukhoboka kasiko ukuthi xa sikujonga sithetha ngobubi babo sithi awuyinkohlakalo kanti kwakuyisystem isaqhubeleka isazoba njalo zange kude kuphele ukhoboka xa ke kutshintshe ishape kuba kudala umuntu engakwazi ukubhatala ityala lakhe then anikele ubukhobokeni jonga kwincwadi eGenesis abantu balambile nxa yembalela ye7 years andithi bathenge ngayo yonke igolide yabo iphele baze bathi Faro asinako ukutya but imali yethu sithenge ngayo yonke kuwe ngoku masithini sithengisa umhlaba wethu bathengise ngawo uFaro uhamba ukuthi bathi Faro sithenge ke ngoku thina aba sizosebenza kuwo umhlaba wethu so indlela ibanikele bukhubokeni ukuba bengenamali yokuziphilela kumele bazithengisele ukhobokeni kwakunjalo kudala umuntu wesithi xa ngabe nengxaki abona abantwana bakhe akasazikwazi ubasapota azinikele yena ukuba likhoboke emzini ukuze abantwana bakhe bakhathalelwe loo family ngoku sekuvele indlela entsha yeGrace umuntu aya-adoptwa ngoku abeyiphatha loo family engalokhoboka athathe loo fani engalokhoboka kudala wayezinikele ebukhobokeni abantwana bakhe babengaba loo family enthathileyo so ngoku ndizibona ndingulo mntu athi kuThixo ndingumkhonzi kaThixo mpela soze ndiyeke ngoku ndiziva ndingumuntu onojoy ithi kwincwadi yamaHebhere ithi kuba wena wathanda ukulungisa waxhasa okubi ngoku uYehova okanye ngoku inkosi yakho ikuthambise ngomoya wentambiso okanye ngentambiso ithi ngegcobo ngentambiso yomgcobo utsho kanjalo ithi ukuthambise ngentambiso yomgcobo ngoku intambise ngentambiso yovuyo hlala ndivuya everyday ndabona okay le nto yovuyo yinto efuneka sihlale sinayo ngoba ithi incwadi yabaseFilipi vuyani enkosini ize iphilithi ndiyaphina ndithi vuyani enkosini ndithetha ndicinga le ngcinga yoba ndinoluvuyo luyinto futhi ndikabe uba ndinayo everyday ndathi okay ndikule ndawo befama ndivuyo befama ndiyavuya everyday ngoba ithetha ezo zinto eBhayibhileni ndike ndayicinga nale ngcinga ethi ndandiyifundiswa into ethi kufuneka ndikhule kunyanzelekile ukhula but ngoku ihleli kum ayisuki even kule veki yonke besikuyo ayisuki into ethi kumele kunyanzelekile ukhula kunyanzelekile because ndayamkela le nto ukuthandaza but then again ndaqhubeleka kumsithi mandiye kwenye step sokuthandaza kwenzeka fumanise uba sithandazela nje uba ndihlale kwipeace kanti uthixo ufuna ndiye kwesinye step kumele usathane ndingeneli nje ukuthini
ukumphepha okanye iphepha ukona kodwa kufuneka ndimhlasele uSathane ngokwam. Funeka ndiye kwenye level that is ndibe ndim omhlaselayo uSathane, ingabi ndim ifight iphantsi ibe yinto nje okanye kulo. Xa abantu ababini besilwa, omnye ulwela uba makade amse kwipoint apho lo angabethiwe yena avikayo kuphela. Uzama uyicontrol ifight. Lo ulwa nalo, lo uzama ukontrola lo, bekuyedwa betha lo wazi uba yena uyavika kuphela. USathane naye uzama ukusibeka kuloo ndawo, ufuna ukusibhaka kwi-weakness yethu ukuze asigcine kuloo ndawo. Kungeyedwa betha thina singabantu abaphephayo lonke ixesha. Nomthandazo wakube kuloo level ukuthi inkosi ndihlangule ndibe kuloo nto. Everyday manje ndiseyele kwidishi ndithi bazalwane ndithandazisile. Ufuna usigcina kuloo ndawo uSathane. Kanti uThixo ufuna siye kwi-level apho thina simhlaselayo uSathane. iBhayibhile ithetha into ethi kwincwadi kaYakobi, ithi mthobeleni umthetho ngoko, nimchase uSathane ngonibaleka. uThixo ufuna sibe active, simchaze uSathane. Singathi okay uSathane uzothi mandinikele amalungu wami kuye uba enze isolo, zothi okay andizuyenza loo nto. Ukuthi uThixo yena friend ibe kwi-level apho ndisuka espacing sami ndizomsusa uSathane kuloo ndawo akho. Ndimchaze kube nguSathane obaleka aqhubeleke endibaleka. Ufuna loo nto uThixo. Ngoba iBhayibhile ithi seyithethile loo nto, inzelo kwenye indawo izothi kwapha kuYakobi ithi ukhona umntu phakathi kwenova ububi. Ithi lo mntu lo makathandaze. Kukhona umntu onomxhelo onwabileyo, lo mntu makenze indumiso, zinto zethu. Yethi kukhona indawo kwincwadi yabaseFilipi ithi vuyani enkosini always. Kodwa phaa ithi kukhona umntu, abantu abayi-2 apha. Kukhona umntu onwabileyo, makadumise. Kukhona umntu ova kakubi, makathandaze. Phaa kutheni vuyani oko. Hlalani nivuye. Uthi ufuna sibe ngabantu abavuyayo, kodwa phaa kuthi uba ukuthe kwakhona umntu ova kakubi, lo mntu lo makathandaze. Uthi lo mntu ufuna ukuthandazela uba makabuyele ekuvuyeni, ahlale ekuvuyeni. Uba uthe waziva eva kakubi, makathandaze. Then uba ke ngoku uyavuya, makadumise. Ndacinga uba ziyi-2 ezi zinto. Uba uthe wava kamnandi, wavuya wakule nto bekuthiwe yiya kuyo, funeka uzamele uba uyigcine loo vuyo. Uyivele nto ayithetha kusithiwa yintoni ekwenziwa kulo mzalwane onguye? Kubele senza yona. Kuthiwa kulo mntu lowo nomxhelo onwabileyo, makadumise. Ukudumisa wakhe kuya kwandisa ukuchulumanca kwakhe, ahlale evuya. Ngoba funeka lo mntu ahlale evuya enkosini. Lo yena aphumileyo ekuvuyeni, ava kakubi, kuthiwa makathandaze uzabuyele phaa kolaa vuyo. Uthi ufuna uba sihlale siphaa kolaa vuyo, ngoba uthi uba uthi angamkhonza uvuye ngenxa yale ntabalalo okanye ngenxa yale abundance eziqalekiso zozabo ezikufumanishwa njalo umthetho. So kufuneka thina sihlale simkhonza sivuya uThixo. Yiyo ngathi ke vuyani enkosini, ndiphinda ndithi vuyani. But uba khona ungavuyo ova kakubi, makathandaze. Ndiyicinga uba okay, le nto le ndithetha into apha kum. Kangoba kwezinye ndike ndive kakubi, ndibe nokuva i-attack esuka kuSathane, ndive ubuhlungu okanye intloko. Ndikhumbula apha ngoLwesihlanu bekungathi ndithwe ngenzipho kanjalo intloko, ingathi ndithwele isithsaba sam ndive intloko. Kodwa xa ke ndide ndiyithethe loo nto, xa ndide ndiyithethe emntwini, kwasekuseni bafika abazalwane olandizimisteni ngaphaa kulo. Saphinde sancokola ndithetha ngezinye izinto. Xa ngendiyimenshini emntwini, xa ndilifumana ithuba lokuthetha ngayo, ingayo uba indiyekile. Qha andithethi ngayo kusintsolo something efana nale nayo. Because uthi lukamsindisa umntu ekudingeni ekuthetheni into engekudinga engafanele uyithethile. Yena ngokwakhe engakhumbulanga uze ungayithethi. Engayikhumbulanga loo nto wakubhala uze ungayithethi into engabhadlanga. Into ofuna udla ubomi akho nemhlemide, makalubuyise ubomi bakhe ukuthetha into engekhoyo okubi. So angakhumbulanga into ezinjalo, avulanga ayithethi. Ndikhumbula kule nto ndiqala ukulamkela olukholo olundineke oluvuyo. Ndiyaziba kuthiwa funeka apha ungasuzani nobubi. Yeah. Ndiyam-engage uSathane kwiziqingi zakhe ndiyenze. So ndizinjiwe nguloo mntu. Andikhumbulanga uba kubhalwe nezinto ezinjalo. Ndinokuba ngumntu undithethele into engekho rayithi tu eva mandiyarektha ndibe kule noba kuyo. Ngoba kukhona into kuthiwa ziinqaba ukuze ezo friendship, ezo principalities, ezo zinto zinenza umntu aziyi-foundation yoku-ektha kwakhe. Zisetsho indlela enza ngayo ngasuka kuloo nto. So ndinaloo nto kum ndithi ukuba umntu andizikwenzela mntu into engalunganga, andizusuka esipeyisini sam yokhathaza omnye umntu. Kodwa uba yena udisayidile, ndizoshiyeka ndibuza uba ubecinga kanjani, yima ucinga njani uba makandimoshe kanje. So andizusokolisa ngayo, ndizomtshisa qha and futhi andizuyifihla loo nto.
ngizomtshisa sababe nabanye baziba umlilo yavuthisa kuba umuntu uyokundenzela into engingayaziyo uba umuntu kwenzela into engingayaziyo awumenzele engazwana nguye senje ukundenzela into engingayaziyo msenje ukuthi ndizenze ndize ubani phathe kanje senje ngiyaziyo ngiyayazi before ndibuze ngizomenzela angazuyazi naye senje ukundixhakaza ngempama andiyazi kuyenzela nto ngiyasazi so uba ndimtshakaza ngempama uyazi ke ngoku uba kutheni kwana uqalile nje uyayazi leyo but mna funeka ngenzile ayayaziyo angazuyazi naye yabo so nandinaso stand but ndimoshwa ngulo mntu undibuza into ubudeke le befama indenza ndinyuka itemperature but even ngenzeki loo nto ndive ndiphendule kakuhle ndithathe ngoba mna ufuna ukwazi ndive ndiphendule umbuzo lwakhe ndingaphazanyiswa nendlela athetha ngayo ngala magama awasebenzisileyo suqwa ndihambe ke ngoku ndimphendulile umntu kakuhle wayiva impendulo yam waba right ndahamba ndifikile ewendlini akaba ndenze into erayithi kandireact kakendilo kandisuluhisane nobubi uthi into ndizinisile ngokwakhe andikhumbulanga nto mina ngoko ndifikele endlini ndiyayicinga ke ndithi laa mntu uthethe wathi nandathetha ndathi bendithe mzathetha kanje umntu endimosha ebethe mzathethe kanje laa mntu ndithi mna ndihambe ndokufumana laa mntu ndimbuze ndithi wena uthethe wathi utheni uzithethe kanjani then ndizoyithatha kuloo mpendulo yakhe ke kuba ndizawuthini so ndiyicinga utheni ndithethe kanjani kum ndathi ndisayicinga loo nto kodwa awudingi uyazi loo nto nye ungayazi uba bekutheni ngathethe kanjani ndathi okay bazocinga ntoni abo bantu bethetha uzocinga okanye ndiyamoyika ngoba beyicinge yi-pride ubimthethisana bendidelela nje so ngoku ndimprovele uba ndiyamoyika ndamphendula bazothini abanye abo bazothini moyikile phinde yabuya futhi impendule yathi bazawuthi abo bantu abo ndingumntu ongcono kunaye kwanaye uzondihlonipha akazondidelela akazothi ndiyamoyika uzondihlonipha kuba ndinike impilo angayilindelanga akaba uthi loo ndisinithetha ingazi uba le ndihamba kanje ngenzeka ngoku ndicinga kule kesi uba ndinale nto ingathi sitsaba sameva entloko intloko icinizekile kodwa ndiqhubeleka nenzela into bendidisayide uba ndizokwenza yona emalungiselelweni abantu abalungiselela senziwa zonke izinto zenziwayo for inkonzo ndiyayenza into yam endiyenzayo namaxesha ancoba kodwa andithethi ngayo kodwa i-serious but ayiphumi yona kumlonye ndithetha ezinye izinto siyayenza leyo then ndizofika enkonzweni ke ngoku exesha lenkonzo ivile ngabikho tu loo nto leyo ndibe nale oluvuyo ndinalo okay kutsho ukuthi ndibanathi xa ndilapha enkonzweni phakathi orayithi ngokuba bona nje ndiba rayithi lusindiso luhamba kanje indibuyisela ke ngokwenye ingcinga le ngcinga le ithi mchazele uSathane wenibaleka iqale yathi ngithobele nothini yinto le ithethe into le then xa ndicinga ngalaa nto yakhona ithi mchazele ithi ibuyele kule ngcinga izothi ukhona umntu phakathi kwenu ova kakubi esiva kakubi ngale xesha makathandaze kukhona umntu phakathi kwenu unomxhelo onwabileyo makenze indumiso ithethe into le nto uvuyo yinto yamkelayo kufuneka ubulungu buyisebenzisa kanjani ubulungu ukwazi ukuyisebenzisa kanjani le kunayo ukhona abantu abaclever abakwazi uqhubeka esikolweni kodwa bafeyile kuba le gift yokukwazi uku-understand izinto esikolweni abazayisebenzisa kakuhle bakhona abantu abanayo imali okanye banalifa abazali abarayithi kodwa bagqibela sebenzala nzima kangabasebenzisa ubulungu abayisebenzisanga kakuhle ilifa elibanalo u-Esau zangasebenzisa ubulungu ilifa lafunyanwa ngubani uYakobo so kukhona loo nto uvuyo nalo luyinto efuna ubulungu xa ulufumene uthi okanye ndikwisizini yovuyo ke ngoku isebenza kanjani loo nto ukuze yande iyatyala uvuyo ukuze ngomso ube nalo ayonto uzobuyisela iphele namhlanje le tyala ukuze kuphinde iqhubeleke unayo ucunga yinto le nto le yinto efuna ndiyifundile so izinto ebezisebenza apha kum ndizifunda ngoba ndiyacinga even nexesha lobubi ithi kuzo zonke masibulele uthile nangexesha lokuva kakubi ithi pha ndibelithandaza le lithi thandaza kum ithi funa uthilo xa usiva kakubi xa usiva kakubi funa intando kaThixo ububi buza ngenxa yoba ngeli xesha awuyifumananga le nto ubuyifuna uve kakubi ke ngoku
sikhona besizilindele mina nje sikhona ilevel esifuna ukuya kuyo ngenxa yalokho basingade sizifumane ezibusala sive kakubi but ithi xa usiva kakubi ufuna uthini uyakubi ke uqala thethe longcinga kwaphaqala emchapter 1 sithi xa nigaxeleke ezilingweni ngezinto zibalulekile ukuthini uluvuyo amen uthi kuba zonke ezo zinto zisenza ntoni sicikide isimilo egqibeleni uthi sicikide ukholo olulweni uthi ke ngoluvumelene inyamezelo lolufeza umsebenzi walo ukuze nibe ngabagqibeleleyo that is nibe ngabacikide abanye abakhulileyo tato elixesha lizisububi lizosebenzisa lizocikida ukholo lami kwalona lizondenza ndibe ngokhulileyo lenomsebenzi yiyo lento athe uma nibane ekutheni luvuyo ukhona ongavuyo phakathi kwenu makathandaze then makafune intando kaThixo lo muntu uYesu Kristu naye uva kakubi ithi kwenye indawo ingathi nguMateyu 26 cabe iphansi ngisi uyazi Mateyu 26 uthetha lo ithi Yesu wathatha uPetros noYakobo noYohane waqala wava kabuhlungu umuntu omva kakubi mathandaza waqala ukuva kabuhlungu wathi kuba confess wathi na umphefumulo wami uva kabuhlungu kude kuse ekufeni wathetha loo nto kwabo bazalwane bakhe then wathandaza ithi wathandaza uthi bawo mandithi mayidlule nale awu ushwada kuYohane uthi no kule awu bendizele kona oku mandithini zizulise baba uthi apha kuMateyu mayidlule le ndebe kodwa mayingabi ngokuthanda kwami kodwa mayibe ngokuthanda kwakho ukuthi uthi namaxesha endigaxeleke ezindikwe ngokutsho kaYakobi mandibale ekutheni kuluvuyo mandifune intando kaThixo ndifike ubunzima ngexesha no mandifune intando kaThixo ithi intando kaThixo ngobunzima ndibuvale undikhokhele entweni bucikida nesimilo sami ukuze ndibe ngogqibeleleyo tato umuntu ova kabuhlungu makathini makafune intando kaThixo ithetha into le ndiyacinga ubuhlungu uSathane abuzisa wenze kuba wena utyhafa uphume ungayivumeli le bicikide isimilo sakho angafuni uba olunyamezelo lufeze umsebenzi walo wokucikida isimilo uthi uyawa ke wathi umuntu uyawa ndithi kwaye akasebenzanga ubulumko akacinga iziphumo zokuba kuzoba yintoni neziphumo zokunyamezela kuyintoni kuzoba yintoni kanti ifuna ubulumko nalena yento uPawulos uva bunzima uthi imbandezelo zami zibethe lambe laphambili nansiye ivangeli okanye indaba ezilungileyo kanti xa usiva ubuhlungu bona kusebenza ukaThixo kuloo nto okanye ufuna intando kaThixo iyasebenza ke nalena ngento uvale ejele ngexesha abhalisa ndawo zipapa baseFilipi nawaseEfeso ubhale sembandezelweni ebanjiwe akathanga ukhe ndibanjiwe then kuphela usizo isithilo kangandisindisi uthi lelo naxesha lokubavuselela ngokubabhalela because andisazuma phambi kwabo ndibavuselela lixesha nyhani lokuzola lababhalele into enqabileyo ezoqhubeleka isebenza nakwelethu ixesha senze ivele ibe into ekuthiwa ubomi bunaphakade benyani because ithatha inyaka 1000 2000 ithi izofundwa nantoni ifike ndisikelele kanti xa usiva ixesha usebunzimeni lixesha lokuba mawenze into ezochaphazela ubomi babantu okanye ifeze intando kaThixo eyona ntando kaThixo inkulu not intando yakho uthi yena makungabikho ukuthanda kwam kodwa mayibe ukuthanda kwakho uzala ndifuna uphume but uthi lutena kaya lixesha lokufuna intando kaThixo into zothi xa uyenza ngexesha lobunzima ibe yona izochaphazela abantu ixesha elide songasekho uPetros unalo ngqiqo njalo uthi yena ndithanda uba makubekho umuntu ozosoloko nikhumbuza ke izinto noba sendingekho uthi mna ndiyazi uba seyidisaydiwe yami sendisesikolweni esitishini ayimkatazi lona uthi akasathandazeli uba mayithi mayandiswe imihla yakhe njengekumkani kwawenzekile akathandazeli uba mayandiswe imihla yakhe akathi ndakuthanda athi ndamkhonza faithfully akathethi ezo zinto uthi ndiyayazi yami into seyidisaydiwe mna akuzuba xesha elide ndikhona apha kodwa ndifuna ukuba ndilikhumbuze ke izinto futhi ndingahlala nezikhumbuzo sendingekho yiyo le nto azithetha izinto okanye zibhalo nokubhala because ufuna bahlale bezikhumbuzo ndathi xa usiva ixesha obunzima ufuna ungacingi ngawe ufuna ucinge intando kaThixo mayidlule le ndebe kodwa mayingabikho ukuthanda kwam ucacile uba once wamkele loo ngcinga usuke ubuyele eluvuyweni kuba kufuneka uvuye always
ungabisacinga ngawe. So babhale izincwadi abavuselele abazala. Ndaba nalengcinga ke ngoku kum-18. Ngokuba ndiva ubunzima ukuthi yiwa. Ndiyathanda uba yithini ukuthi naloo nto kuwo. Yho, ukuyivela loo nto uba awuyazi uba ukuba xa kuthiwa yiwa ke ngoku. Uthetha uba mandithini? Ndiyaphi xa ndisiwa? Ayikho into endiyaziyo ndazi ukusindiswa. Uzokutheni umdala ngabe ungayazi enye into ngaphandle kwesindiswa. Zawukade ube kwenye into. Andazi bese wathi ndingekho kwenye into. Ndandingekho. Ukuyibona nto ukwenza ngazama ukukana ubomi bakho budlule ba yo abene nakubhokisa emathisi. So andazi enye into ndazukuzindiswa qha. Eminye iminyaka kuba khona kanjengale likhona ile nto yasebenza le. Indlela lo leBhayibheli la. Ishumayela. Ndazukusindiswa qha ngoku naleyo nto ukuba ndiyanoba intoni ngafana ntoni okanye kuthiwe ndiyaphi ndizoba kwephi singayabhtaswa ukuba wonke amazwi phela lapha kuyo. So ndinaloo nto ngoku ndithi ndacinga uba ingathi le nto ke azihambi kakuhle tu nawe uphuma ke ngoku incame uva kunzima pho ndicinge ngoku okay ukuba ukunyamezela kwam kunganceda omnye umntu kutheni ngavele ndiqhubele inyamezela then kuzukiseke uthini. Uba ukuba kwam kanti kukho umntu besesetyenzwa kuthixo ngale nto bandimile. Uba ukunyamezela kwam kubenza uba umuntu asindiswe ndayicinga le nto ndibona kuvelelwa itragedy usesi wam lo kuthiwa nguNoma India. Yaqala yabonakala loo nto ndabona uba umsebenzi omhle osetyenzwa kuthixo ndayithanda ndayivela futhi yantle loo nto. Ndibona itshenji enzekayo ekhaya ngokusindiswa kwakhe. Kangangokuba kwakukhona into uthixo ayisebenzayo. Ndidenise abantu basekhaya xa bencokola usisi wethu omdala uzawuya uyandibalisela ukuthi ndiphuphe iphupho. Why lo muntu ezophupha iphupho? Kuthi uthini inkonzo yenzayo? Why lo muntu ezophupha ngomntu osindiswe ephupha into ehlangene nosindiswa? Kuthi uthini inkonzo yenzayo? Khona uthixo wayesebenza abantu basekhaya ngayo wayeseqala umsebenzi wokusindisa ifemeli yam ngokuqala kubenela zengamazwe ngayo uNoma India. Qha ngoku lo sisi endibalisela ukuthi hey ndiphuphe iphupho apha ndihambe esitratweni. Kukhona lo Noma India wethu phaa phambili ndiyazama ukumfumana. Ngoku ndi-overthekwa yenye into enguye nayo. Nguye owesibini Noma India uyahamba uyandigqitha uhamba phambi kwam uleqa la Noma India. Uthi nam ngoku sendileqa la Noma India ngoba andisathembi ngathi andifuni afunyanwe ngulo ulandele emva kwakhe. Uthi andimthembi ndiyabona okanye ngekho rayithi ngulo ulandelayo. Ngoku ndiyafuna ukulumkisa apha qha lo muntu ukhawuleza ufuna ukumfumana. Uthi lo unxiba ibhrukhwe le yena asindiswanga ke lo kodwa ucinga uba ukunxiba ibhrukhwe akuhlangananga nosindiswa. So uthi ndibona le nto ifana noma endiyilandelayo kweli phupho. Azalibalisele lonke liphupho athi ndibone eyilento. Azathi kunye nimlungise angawo uba ngawo kungakubi kuyo. Ndiyazi lo mntu asindiswa uyayazi uba kukhona into yosindiswa eluncedo. Ucinga umntu osindiswe xa inokuba ngakubi. Okanye ucinga uba kukhona uncedo alufumene ngokusindiswa ulibonile. Uba ulibone nje ukuthi uthixo ikhona ayisebenzayo kulo mntu nakwabanye abantu ababakhona apha kule nto. So wavele wanganyamezeleki kwezo blows zikaSathane ambetha ngazo wawa yavele baba kwakukhona itshenje embi eqaphelekayo kwabanye nakulo bethetha. Wayehla kakhulu watshona phantsi kwakubi kakhulu kulo ebengekho ngathi ukunyamezela kungaze ukusikelele abantu uzulise uthini. So uPawulos wanyamezela wabhala ngoba laa nto yayishushisa bona abazilitazi ukuze le intshumayelo kaYesu iphela nje yabulala uYesu lisithi makuphelele intshumayelo yakhe. Then abantu abashumayela into yakhe abangabapostile bashushiswa babulawa ukuze kuphelele intshumayelo. But bamangaliseka abantu bangokuya beshushiswa abantu baye bekholwa more beguquka. So ukunyamezela kungenza uba lihambele phambili ivangeli abantu basikeleleke. Ntanto ixesha lokuva ubunzima ixesha lokufuna moya intando kaThixo because kuyenza ngathi ivuka unzima kanti okanye ndive kakubi kanti bendifuna intando yam ndangayifumani. Ithi iBhayibhile abakholwa kuye abayimdanisa ukuthi uThixo zange wandidalisa uba ndingadana bendingathembelanga kuye bendithembele kum bendifuna intando yam bendithembele kwinto ethile endicinga uba izondivuyisa ndangayifumani ndadana. Uba bendithembele kuye ngendingadananga so abathembele kuye badana. So uba ndingadana bendithembele kwenye into yangandibi loncedo lona. Kaloku ixesha lokuva kakubi lixesha elenziwe kukuba bendifuna intando yam. UThixo wangandincedisi tu kuloo ntando yam kuyo bengatsho ukuba mandifune yona.
ithi kwincwadi kaMatthew chapter 6 verse 32-33 ithi yona funani tani kumngani bakhe nokulungisa bakhe. So izinto zokwengeza kulungile. Nato ixesha lokuvuka ubunzima lixesha lokufuna intando kaThixo. Ixesha lokufuna ukulungisa bakhe. Kanti uba ihamba kanje le nto ithi okay kusho ukuthi apha ebandleni kwabantu basizwe kule group inkulu yamakholwa kukhona abantu ababethekileyo okanye abaphoxwe zezinye into bezifuna abangenelisekanga bona izinto ezithenjwa lehlabathi abangavumelanga okanye libakhabele ngaphandle langabamkeli kuba bangaboni ihlobo kwabona. Umanzi abanye abantu banegift zohlobo oluthile italent but abakwazi ukungena because isystem yabavalela ehlabathi. Babe lapha ngaphakathi ba lo muntu ukwazi ukwenza into ethile kodwa akaqualify kwehlabathi. Mhlawumbe isikolo wasifeyili ngenxa yezinye izizathu singazaziyo kodwa ube ne-talent lo muntu. Kodwa zikhona ezinye izinto zehlabathi ezimkhuphele ngaphandle kwisystem. Ulapho nawe lo muntu useva kakubi ngoku uba ngafuni intando kathi ukuthi bangasamsebenzisa abangaphakathi. Ngakhona i-psychologist abazikhanselisha abantwana sibenze bakwazi ukuthatha igqibo ezirathi ngokuthatha i-careers esikolweni. Anti zine-skills ze-psychology sokwazi ukufunda ingqondo yomntwana. Sithi wena udalwe ngohlobo oluthile une-gift yohlobo oluthile ungalandela izifundo ezithile. So bakhanselisha abantwana bakhanselishe nohlobo oluthile abantu abasitrakshana into ezithile. Kukhona abantu abaninjalo kodwa i-system ayikwazi ubaqasha ibakhamela ngaphandle. Zonke izinto zisebenzela ngokulungileyo kwabamthanda uthile. So kukhona into enjalo. So xa sivuka ubunzima singayifumananga le besiyifuna kufuna sifune intando kaThixo ukuthi angazamsebenzisa apha phakathi umuntu. Ngexesha amsebenzisayo apha athi zonke izinto zokwengeza ubomi bakhe kubonakala kuvuleka ithuba kulaa ndawo ebenqonqoza khona. Ndide ndayicinga loo nzima. Bakhona abantu apha bagude kwezinye isubject bezifundisa banikwe le time yokungabi nanto yokwenza nexesha lokungenzi into lokungafumani imisebenzi. Vele bona bamkele i-choice ukuva kakubi ukuzikhethela. Bakhetha ukuva kakubi ngenxa yeemeko zabo. Kanti uthi mabafune intando yakho ngenza ukuthi bathi kukhona amathuba phakathi ebandleni. Not even nangaphandle kwasebandleni. Apha ekuhlaleni kukhona abantu abangabasondelele ubancede. Funa intando kaThixo ufuna ukuthi wenza ntoni kuloo season uva kakubi ngayo. UThixo wenza ntoni ufuna ukufaka kuloo nto usibelelele. Kanti ndinaloo nto izawudinceda laa nto ndizawukwazi ukumaintaina ndilugcine olo vuyo ndinalo. Ngoba bendike ndiyifumana ijoyinzelo xa ndincedisa abantwana sisi ndandiqhubeka kakuhle kwezinye isubject esikolweni. Ngoku namaxa sebethetha ngento ze-homework ndiye ndikwazi ubanceda kwezinye. Nto if uvuyo lam uyabuya xa ndisenza ezi zinto ndathi uthi uyathanda uba kuloo season akubonisa into ongayenza isikelelo omnye umntu ube intando yakhe. Ngokumenza into encinci umntwana angaze ikuchaphazela ubomi bakhe bonke okanye nekamva lakhe. Ukona utata wakho wangqina uthi yena wazalwa ngumama ongafundanga kwavuka sole utata wakhe yena xa ena-18 ndaba 8 days ezelwe. So utata wakhe umama wakhe akanaskill akakwazi ufumana umsebenzi apho senze esifethi. Ngoku lo tata wahamba ethengisa i-newspaper ekuseni ethengisa i-newspaper. Uthi xa ukhona utata owenza sure uyithenga kuye uthi wengayithenga nakwenye indawo i-newspaper uthi kodwa ndileni noba seleyithi yena uzoqala uzoya esikolweni endleleni esikolweni uthengisa i-newspaper. Uthi lo tata wemlinda qho wengayithenga kwenye indawo kodwa kulantindlela ofana athi uyithenga apha kuyo. Xa ithenga i-newspaper umnika iyamotivate athetha amazwi omkhuthaza aqhubeleka nale nto uba umntu orayithi uzoba umntu omkhulu ebomini. Wamane ithenga kuye uthi loo nto le yamomelezela kule nto uba waba nomama wakhe wenza into kuye. Wathi umama wakhe ukucaba kwasweleka umpastor wekhona ebandleni. Kwathi abantu abazimiselanga kumkhonzela uthixo bafuna ucawa ukuza ngecawa bafuna ukuparticipate ezintweni ezenziwayo. Bafuna ukuza ngecawa bagoduka bangazikhathazeli bandla. Akho befuna ustep up abe ngupastor alide bandla. Bathi babhizi impilo zabo. Akho pastor ke ngoku uyahlatyelelwa enkosini uyahlatyelelwa. Akho pastor. Lo mama wathatha lo nyana wakhe. Lo mama ufuna senze faith. Akafundanga lo mama. Umntwana wakhe akwazi ukufunda efunda kwesikolweni na 12 years kodwa. Wabamnika iBhayibhile. Wamkhombisa iBhayibhile ivesi wathi funda le vesi. uYoshua chapter 1 verse 8 no-9 funda le vesi. Wambuyishumayela lapha. Uthi wambuyishumayela ivesi kamama wakhe enkonzweni. Basikeleleka abantu. Uthi zange ayeba ngipastor waqala kuloo 12 years. So waba ngupastor uphile ixesha elide. Wawufa xa ena 92 years. Eqale na 12 kushumayela.
Safika isilingo wathatha wenza izinto umfazi wakhe amchiya kanjani. Wathi yena ndizophinde ndishade okwesibili. Umfazi wamsaphila. Andifuni ube khona ulutsha pha olusikelelekayo izintshumayelo zami kuba lusithi ndiyathanda ilizwi likaThixo. Wathi lukhubeke kule ndawo lethi wena wephula eli lizwi likaThixo lokuba waphinda watshata. Wathi zowafika yabona uncane lobakho kumfuna intando kaThixo. So akazi ukuba khona ixesha lokuva kakubi kuye. Tato xa ngabe usexesheni elinzima longavi kakuhle ufuna intando kaThixo ungaze wenze into mhlawumbi yenze usuku olunye loo nto leyo ivele imnike ukomelela umntwana ubomi bakhe bonke athi nama xa sefuna ukutyhafa sithi kunzima ufunda kunzima ukufumana imali yokufunda. Laa nto leyo yatyala ukomelela nentliziyo yomelele kakhulu abe ngumntu omkhulu. Ekuphumeleli kwakhe akude wena nathi kwakhona umisi esikolweni, kwakhona umama elalini, kwakhona umama enkonzweni, kwakhona ubhuti enkonzweni owenza kanje. Tato kupossible ndiyayifunda yona uba kuyinto enokwenzeka uba ndilugcine oluvuyo ndibe nalo yonke imihla. Xa ngaba ndifuna ukuphazamiseka ndifuna intando kaThixo ayikhombe xa ndenza ubuyele kumuvuyo. Tato ixesha lokuva kanzima akulo xesha lokuba ndibe buhlungu lelokuba ndifuna intando kaThixo ukuze ndiphinde ndivuye. Then kube khona ixesha ke ngoku lokuvuya uthi onomxhelo ochwayitileyo makathi makadumise. Makenze into esikelela uThixo xa ndisesekelelekileyo. Naloo makenze into ezukisa uThixo. Ndathi yinto ke nale. Ngoba uba akawudumisanga njengoba sisho kuncwadi intoni kaMakoka waseRoma chapter 1 verse 18 kuya ku-22 ithi bana bathi bemazi uThixo abamzukisa njengoThixo ababulela kuye bavela wabanikela kuloo ngqeko ephuthileyo. Tato ukuwa kweza ngenxa bengabulelanga kuye. Tato ukuze ulugcine luvuyo sowunalo ke ngoku lutyala ngokuba umdumise uThixo wenza into ezodumisa igama lakhe. Uyamdumisa ngomlomo ngokubulela, uyamdumisa nangokwenza into elizukisa igama lakhe. Adumaziwe kwadunyiswa ubabalo lakhe. Kanti yinto ke nale izawundenza abantu ndiligcine luvuyo xa ndilufumene. Awuvuya kuyo nto yoba ndihlale ndinovuyo xa uba ndilugcine ndilutyale nakomnye umntu ube khona nakomnye umntu zoluvuna ilate. Yinto nale uDavide ithi incwadi kaSamuel ingathi yesibini kuchapter 7 kaSamuel ithi uDavide wayephumziwe nguYehova kuzo zonke iimfazo zakhe wathi zabulakhela indlu igama likaYehova. Wayevuya pha yena ukuphumla uDavide wewoyisile umbulo nezinye izinto ilanguage yexesha lethu. Wayenika ukuphumla kuzo zonke izinto ufumene nomsebenzi that is wesendaweni erayithi. Wathi zakulenzela indlu igama likaYehova. Wacinga ngokusikelela uYehova uthi ayisento right uYehova unenzele oku so dumisa igama okanye zolenzela indlu igama likaYehova. Waqinisela loo lizwi ukumkani wathi umprofeti uNathani wathi yena hambe uyenza le ntsentizweni yakho kuYehova nawe. Wathi uYehova ngumprofeti akungozo wakhela mlindlu ndima ozowakhela wena indlu. Kanti yinto ke nale ndima oluvuyo kulolu kulugcina olu uthi okay uYehova undenzele le nto ndiyabulela kuYehova nawe ndizomenzela into athi uYehova yima andikagqibi ukwenzela izinto. Akungozo wakhela mlindlu ndima ozowakhela wena indlu. Unyana wakho uzokuqinisela ukumkani kuye uzoba unyana wam ndibe nguyise. Athi into nale ndithetha kakuhle ngalo nyana wakhe ezanceba zikaDavide bethetha ngo-Isaiah 55 okanye izithembiso eziqinisekileyo zikaZenzelo Davide inceba eziqinisekileyo zenzelo Davide. So ucinge ukulizukisa igama likaYehova nokubulela kwe ngokumenzela le nto wathi uYehova ndiza kwengeza mongo. Avuye uDavide kuya kwenye level ovuyo lakhe. Eqaphela uba ke ngoku usejole yina sikifuture yabantwana bakhe nefamily yakhe. Cinga uba benokuthi ndinalo vuyo ndivuye kuthi okay kwenzeke intando yam ndelisekile intando yam into elingene mna ndodwa. Bengazi abantwana bam bangageyini kule nto ndinayo. Ithi ilungisa lishiyela abantwana balo into ilifa. Into elifa lishiyela abantwana bakhe ilifa lokulungisa. Intwana ayishiyeki. Yazi imali ungazoyishiya umntwana ayithatha ayise etavern abuye ngenayo ngoba sisicaka somntu wasebenzisa ukulungisa. Ilungisa lilo likwazi ukushiyela abantwana balo ilifa.
lilo lodwa likwazi ushela umntwana wakhe ilungisa. Umuntu ongalolungisa uba ukhona angayishela umntwana wakhe i1 sisiqalekiso. Isiqalekiso naso ngasisusa ngokuba ubulele kuthi kulizukisa igama lakhe. Kanti uzofuna into ezizukisa uthilo because Paulos lo mfana lo uDavid wengasafuna into elungele yena, besefuna into ezizukisa igama likaThixo esithi uzolakhela indlu itempeli. Then kodwa izokwakhiwa kuye. Kamva uDavid zangatyhafa kuba unokomelela uThixo wayenza into elungileyo still. Wathi okay izokwakhiwa ndim but kukhona into endizoyenza nami ukuze le nto yenzeke in future. Kodwa endizoyenza nami emntwaneni wami ukuze athathe le ntweni. Uncinga lo yabo le nto okufuna ukuthanda kwami ingazi indenze ndingenele indlela uba ndinganceda abanye abantu nangancedi nabanye abantwana. Uthi ukumkani uthetha lihle igama alithethileyo kuYehova kuba azi izinto azizokwenzeka ngelam ixesha. Akucingelanga abantwana bakhe uthi zokwenzeka sengasekho zenzeka nyani. Bathinjwa batshiswa iJerusalem. Uthi azikwenzeka ngelakhe ixesha thatha kuzofuneka apha i-selfishness ingabikho ukuzicingela mandingafune yam intando mandifune intando kaThixo uba ndifune yona le ndingachaphazela nesizukulwane esizayo. Ndithetha not abantu bazozalwa ndim abantwana nabantwana bazophinde bazalwe. That is bazi ngohlobo ndazi ngalo igospel naolunye uhlobo okanye bathathele kule level yam bengeza olunye ulwazi nokutyhilakalelo lothando lukaThixo kuba idate ngalo luncamise kokwazi. So ithi umuntu ogqibeleleyo kulolo thando akanalo uloyiko. So ukuba ndenze into okanye ndathembeka kweli xesha ndingabashiyela ilifa nabanye abantwana bazoba khona kube khona abantwana abakholwayo sesingekho thina apha. Thato inamandla le because uDavid apha uthe esiva ukuculumana wangathi okay uright ndifumene into ebendiyifuna wathi igama likaYehova ndizalenze le nto ngoku kwakusikelelwa abantwana bakhe. Ndathi yinto ke nale nto ukufuna intando kaThixo kungasenza sibe ngabona abantu bakileyo okuhlaleni abangabona abalungileyo kanti kofuna ndibe ngulowo mntu kofuna ndibe ngulowo mntu mandithethi into ebhekise komnye umntu ke ngoku bendingqini. Uba ufuna intando yakho awuzuyibona into uThixo afuna uyenze. Uzophoswa lithuba lokufumana uvuyo. Uzophoswa lithuba lokusikeleleka. Uzophoswa lithuba lokusikelela komnye umuntu. Uba ufuna intando yakho uzoba sendaweni apho uzofeyila nyana ukumzukisa uThixo. Apho ungazukwazi ufuna uzibone kuloo ndawo. Uzibone kunyanzelekile ukucompromise wenzelele. Uzibone wena ngokwakho umlomo uthandaze echasene nentando kaThixo. Wena ngokwakho usithi mayingenzeki. Kuba uba yenzekile izofika ukutreat ngokufana nabantu phakathi kwakho kuba nawe ukwenza into bazenzayo. Uba ufuna intando yakho uzophoswa yile nto uThixo afuna ukuyenza ngawe. Le izosikelela abantu abasekhaya bakho imizukise uThixo ilugcine uvuyo lakho nokuchulumanca kwakho. Ngaloo nto